En lo más profundo del monte, donde la luz no toca el suelo, habita un ser temido incluso por los espíritus. Curupí, genio de la fecundidad, maldición de las mujeres. Curupí no necesitaba correr. Nadie podía escapar de sus pies al revés, ni del miembro que arrastraba como serpiente hambrienta. Las vírgenes eran su presa, su obsesión, su condena. Curupí no dejaba muerte, dejaba vida maldita. Hijos nacidos sin padre, niños del monte, marcados por el deseo forzado y violación. El silencio fue su herencia, el miedo, su legado. Los hombres juraron cazarlo, pero el monte protegía al demonio. Las huellas llevaban a trampas, y el bosque, en silencio, se burlaba de los que creían que podían atraparlo. Curupí no dejaba muerte, dejaba vida maldita. Hijos nacidos sin padre, niños del monte, marcados por el deseo forzado y violación. El silencio fue su herencia, el miedo, su legado. Muchos creen que Curupí es solo un mito, pero las niñas siguen desapareciendo, las flores siguen sangrando, y en el fondo del monte aún se escucha su aliento.